Shwmai pawb. O flaen wyneb fi? Barod? Fi wedi bod yn aros am y diwrnod bod y llais yn dod i Gymru achos Gwlad y Gân yw e. Mae'n bwysig, mae'n addechog. Anhygoel i fod yn rhan ohono fo. Wastad wedi meddwl bod yn fwy addas i Gymru na'r un gwlad arall yn y byd, achos gen ni'r joc mae bod pawb yn abod i gilydd. Felly mae'r syniad o glyweliad lle ti ddim yn gweld y person sy'n canu yn berffaith yng Nghymru di. Nes i wneud y voice nôl yn 2013. O'n i mor dynywed, o'n i mor ifanc. Oedd e'n brofiad mor arbennig. Mae rhaid i fi mod yn rhan o'r raglen yma. Edrych ymlaen i gweld gwahanol pobl a clywed gwahanol pobl, gwahanol styles. Dwi'n chwilio amdan unrhyw beth y blaw am opera, really. Fi'n edrych am rhywun sydd â sŵn gwahanol, sydd ddim yn ofn bod yn wahanol. Unrhyw un special, unigryw, ardderchog. Dwi'n meddwl fi a Bronwen mynd i hoffi i'r un kind of llais. Fydda i yn chwilio am arddull dealltwriaeth, y fegin o anadl. Rhan fwyaf o beth rai gynnig fel hyfforddwr ydy mentora yn bod yn artist ac yn bod yn unigryw, dwi'n gobeithio. Methu aros i gwasgu button. Fydda i'n disgyn efo mhen. Ti byth yn gwybod tan ti yna, dwi'n fatha wing it, dyna dwi'n neud o hyd. Fi ddim moyn fel gwasgu'r botwm dy panol fi neu unrhyw beth fel yna. Rhaid fi'n fwy serious na yna. A mae rhaid i fi cofio bod rhaid i fi gwenu ar yr un pryd achos fi mor gystadleuol.